api aphrang si akero pilo. Neli kechohang ateng pen nanglitum chetongdun thekpo choro parlo. Neli pini alam ke neli lamklar chipi ke lahenlo. Alangli Pandeng Inghi, alangli neliphan, alanglitum vanglo neli hem. Neli hem vanglo, alangli neli neng pensi alangtum vanglo. Anke neliphan abang ke alangtum bang pinganso pusi nangchekrong. Ke mane neli ta ahok bon, pinganso bon pu amatsi neli ta chakdetlo, boha chakdetlo. Mat anke alangtum vang pensi kam hingno neli hem nangchoklemdetlo. Anke non aphi ke neliphan neli arjulo. Nanglitum ahoklo pinganso binonglo ma? Kali, neli ke pinganso binong kali, neli ke nangli-ik kali. Pulo neliphan nangpulo. Amatsi ne bang ta chebhongdutlo, neli hem pen ma chebhongdutlo latum aphan. Bhongdutlo, alangtum patdutlo. Non kaplo pen aphi anke nephan ako phone nangchecall thulo. Korpi nang lasi dolo, nephan phone nangchecall lo. Amat ne ta hem si do ma lon te nang, nangtepo ho, mo nang hem kevang abang. Amatsi pilo. Nangtum therak re ma ne hem lason akam hingno nangchoklem. Dak ke kam hingno choklem athai kali ne hem ke. Pulo anke alangtum nangchetong tha korpi, neli ya nangchohang lang bang tha. Amatsi ne ta arloso, arloso pipi ne ta therak do. Amatsi ne ta nijirpi than chehanglo, bang kethom netum damlo. Damsi Birla along netum chetonglo. Alang ta anak kehelo pen sitame alang vanglo. Ne laphan kachini ave thangta re, ne lahan chinine. Lahai ning si nang ta chini. Amat vanglo, Birla along chetonglo. Anke dak kachebhongdutlo netum. Ne hem lason nangklemkledet ning apotlo. Nang kam hingno netum hem choklemkledet ning. Korpi dak ningje re ri. Mo inut bang nangtheklonglo apot ke nangrep chekji. Ma, alang nangpulo ho ne room do. Ne room le dam nang. Amatsi netum ta dun nang. He nangdunde. Non akai din ke nang, ne o-e monit ave vangve nangdunde. Amat alang nanghangpon ara nanghangpon relo netum jirpipi bang athom dunlo. Dunlo anke hala dak ta pu chetorko bom, chetorko bomlo. Amat nephan si nangchelang un-eji pulo aning amatha. Ne chebhongdun ma nephan bang haihedetlo. Pu ne jirpi aphan si alang bang repdetlo. Pu bon thorthor ma repdetlo. Repdetlo, anke netum aphan ta nangsiphitlo, netum ta rapdun nangsiphitlo. Amatsi netum ta esor lopi penang ako ijakong avedetlo. Ako repdet pen aphi ta netum aphan pilo nangkether thu, ne CM asai do, nangtum pilo nangchovi thekpo, pusi netum aphan nangpu. Amat ahoklo netum ke nangchovi thekthe sa, netum ke keduk det aso po, nangchovi thekthe pulo. Amat alang bang pulo nangtum jongsi case pidet pulote, nangtum aphan ke nangpathilotji pulo nangkepu. Nangpathilotji pulo netum ta nepran alam do chephere duklo, amatsi dojoilo. Laso aphrang pen netum